Awe djamars merdia den oranan di djedosor varios habitantenan a tuma nota di un huma preto bastante grandi ku tabata biniendo for di Daltra na Barcadera. Aki varios persona a kuminsá yama nuebe uno uno i tambe sentral di polis. Mesora a dirigí varios unidat polisial i brandweer na e sitio. Na e promé unidat di brandweer ku a yega na e sitio, mesora brandweer a kuminsá koordiná ku kuerpo polisial pa kuminsá sera ful e área i tambe a kuminsá evakuá tur persona. Debí ku e kandela aki tabata bastante peligroso i tóksiko, aki ta trata di e ásido di e baterianan bieu di e outonan ku tabata kimando. Tambe a tuma nota ku e bientu a kambia di direkshon ku konsekuensia esaki a kuminsá bai direkshon nòrt, direkshon tera en bes di lamá. Despues di oranan largu ku brandweer tabata kombatiendo e kandela aki, pidi pa departamento di DOW sera barios kaminda ku barikada pa evitá personanan yega serka di e kandela. Rampenbureau tambe a keda notifiká di e situashon aki i mesora a mobilisá nan Mobile Center pa asina por koordiná entre departamentonan ku tabata presente na e sitio. Den imágennan pasando na e momentonan aki por tuma nota ku unda tin tur e outo bieu i kibrá ta kimando i ta trata di materialnan tóksiko. Tambe DOW a kuminsá mobilisá nan pòmp grandi pa asina por usa e awa di lamá pa yuda kombatí e kandela aki. I por último vários outomobilistanan i tambe persona den área di Barcadera por a tuma nota di avionnan bulando basta abou i tambe tabata baha for di pariba direkshon pabou. Esaki ta debí ku no tin bientu. E avionnan a haña instrukshon di Aeropuerto Reina Beatrix indikando nan pa baha for di e direkshon kontrario, es desir for di pariba direkshon pabou. Ami ta Wilfred van der Biesen pa Telenoticia.